أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا ربي زدني علما نافعا ووفقني عملا صالحا يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان عطفة يا جيرة العالم يا أهيل الجود والكرم يا أهيل الجود والكرم. Tanda-tanda yang menunjukkan iman yang sempurna. Kalau kita contoh seorang manusia yang iman yang sempurna ialah Sallallahu Alaihi Wasallam, diikuti oleh para sahabat. Begitulah yang hidup, orang-orang yang hidup pertama, yang kedua, yang ketiga hijrah. Karena umat Islam yang hidup dalam 3 zaman ini diakui oleh Rasulullah sebagai sebaik umat dengan sabdanya khairul qurni summal ladzina yalunahum summal ladzina yalunahum summa yaksul kidbu fala ta'tamidu aqwalahum wa af'alahum. Sebaik-baik zaman, yaitu sebaik-baik manusia yang beriman ialah mereka yang hidup di kurun pertama, diikuti mereka yang hidup kurun kedua, dan mereka yang hidup di kurun ketiga. Umat Islam yang hidup 3 kurun inilah yang selalu diistilahkan dengan istilah salafus salih. Bagaimanapun ada ulama menyebutkan masa atau zaman bagi golongan salaf ini, sehingga abad yang keempat dan kelima hijrah. Karena itulah salafus salih ada yang membagikan kepada 2 bahagian. Salafus salih golongan mutaqaddimin dan salafus salih golongan mutaakhirin. Golongan mutaakhirin ialah mereka yang hidup abad keempat dan kelima. Imam Ghazali misalnya meninggal dunia tahun 505 hijrah. Beliau masih diangkat sebagai salaf, tapi golongan mutaakhirin, golongan yang kedua, angkatan salafus salih yang kedua. Jadi apakah tanda-tanda iman seseorang itu sempurna? Dalam Quran Allah telah terangkan sebahagian tanda-tanda iman seorang itu sempurna, yaitu ada ayat 2 dan 3 surah Al-Anfal. Bismillahirrahmanirrahim. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu
زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. Bahwasanya orang yang beriman sebenar-benar iman, sesempurna iman, ialah mereka yang bila disebut Allah wajilat qulubuhum, hati mereka takut kecut. Takut kepada apa? Kepada kebesaran Allah, keagungan Allah, kewujudan Allah, atau dengan lain kata takut kepada sifat-sifat uluhiyah Allah, sifat-sifat jalalullah, sifat-sifat keagungan Allah subhanahu wa ta'ala. Takut, sebenar-benar takut. Tentunya tuan-tuan, orang mukmin yang bila dengar sebutan Allah, hati itu jadi takut. Dia telah mengalami, orang tersebut tentunya telah mengalami, ya, dalam perjalanan rohaninya kepada Allah telah mengalami. Allah bukakan hijab, berbagai hijab hati, lalu hatinya dihidupkan oleh Allah, diberi cahaya oleh Allah, sehingga pandangan hatinya dapat melihat rahsia-rahsia Allah yang tersirat dalam semua kejadian. Kemudian diikuti, sesudah takut itu diikuti dengan tenang. Ketika takut, Allah perlihatkan tanda-tanda keagungannya, kebesarannya, kehebatannya, kewujudannya dan sebagainya. Tapi tenang, Allah tunjukkan sifat-sifat kesempurnaan, sifat keampunan, maha pengampun, maha penyayang, maha pengasih, maha bijaksana, hakim dan sebagainya. Orang ini telah mengalami apa yang Allah sebut dalam ayat 23 surah Az-Zumar. Bismillahirrahmanirrahim. Taksairu minhu julurul ladhina yakhshawna rabbahum summa talinu juluruhum wa qulubuhum ila dzikrillah. Taksairu, makna taksairu ialah menggigil, menggeletar. Julurul ladhina yakhshawna rabbahum, seluruh kulit. Julut itu makna kulit, tapi maksudnya seluruh anggota, kerana seluruh anggota kita ditutup oleh kulit. Di seluruh anggota, orang yang hatinya takut kepada Allah akan menggigil, menggeletar dalam dalamannya, iaitu hati takut. Luarannya, fisikalnya menggeletar, menggigil. Biasanya tuan-tuan, bila hati takut, anggota menggeletar, menggigil, diikuti rasa lemah, rasa sejuk, kadang-kadang terasa hilang, anggota dirasakan hilang. Tapi tidak terus-menerus begitu, karena Allah akan perlihatkan sifat-sifat rububiyahnya, sifat-sifat jamalnya, sifat-sifat kesempurnaannya.
seperti Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Ghafur, Ar-Ra'uf, Al-Wadud dan sebagainya. Maka akan bertukar, hati yang takut tadi bertukar jadi tenang. Anggota yang menggeletar akan hilang, jadi stabil. Inilah yang disebut seterusnya oleh Allah dalam ayat 23 surah Az-Zumar. Summa talinu juluduhum wa qulubuhum ila dzikrillah. Kemudian hati mereka jadi lembut dan tenang, seluruh anggota juga lembut dan stabil. Jadi orang yang kuat iman biasanya telah mengalami pengalaman rohani dan jasmani seperti yang Allah sebut dalam ayat 23 ini. Manusia yang pertama dalam Islam, manusia yang pertama mengalami apa yang Allah sebut ini ialah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika Jibril menemui Rasulullah kali pertama di dalam Gua Hira, Nabi di hujung tahanus mengasingkan diri, uzlah khalwat. Sesudah Jibril pergi, Nabi Muhammad mengalami apa yang disebut oleh Allah dalam ayat. Dalam sirah disebutkan, begitu juga dalam hadis Sahih Muslim disebutkan, Rasulullah balik ke rumah, sepanjang jalan dia rasa lemah, sejuk. Sampainya di rumah, Rasulullah terus merebahkan diri, baring, minta istrinya Khadijah selimutkan. Nabi menyebut Zammiluni, Zammiluni. Jadi inilah tanda yang pertama, hati takut. Disebut Allah takut, menggigil. Dalam Quran Nabi Allah Musa mengalami apa yang disebut oleh Allah ini. Dalam ayat 143 surah Al-A'raf, Bismillahirrahmanirrahim. Falamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu qala Rabbi arini anzur ilaik qala lan tarani walakin anzur ilal jabal fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqan. Falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilaika wa ana awwalul mu'minin. Maka apabila Musa alaihissalam telah selesai menjalani masa yang ditentukan oleh Allah, beruzlah dan berkhalwat di Bukit Tur Sina selama 40 hari 40 malam, Tuhannya Allah bercakap-cakap dengannya. Maka Nabi Musa munajat, berdoa, ya Allah, berilah peluang aku untuk melihat Engkau, untuk melihat Zat-Mu. Allah berfirman, wahai Musa, engkau tidak boleh, engkau tidak akan dapat melihat aku dengan kedua matamu. Akan tetapi engkau renungkanlah Bukit Tur Sina dan kejadian sekitarnya. Sekiranya Bukit Tur Sina dan kejadian sekitarnya tetap ada seperti yang kau lihat sekarang, nascaya engkau boleh nampak aku dengan kedua matamu. Tapi apa yang berlaku? Falamma tajalla rabbuhu lil jabali, maka apabila Tuhannya Allah mendahirkan, menampakkan, memperlihatkan dalam pandangan hati Nabi Musa tanda-tanda
kewujudan zatnya yang maha suci, menjadikan bukit Turusina dan kejadian sekitarnya lenyap hilang. Wa kharra Musa sa'iqa, Nabi Musa pun jatuh tersungkur. Makna jatuh tersungkur sini maksudnya ialah Nabi Musa difanakkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ketika Allah memfanakkan Nabi Musa, apa yang difanakkan? Pertama, pandangan mata Nabi Musa hilang. Pandangan mata Nabi Musa tak ada. Sebab itulah disebut ja'ala udaka, bukit Turusina dan kejadian sekitarnya hilang. Bukan hilang, pun ada sampai sekarang. Hilang dari pandangan mata. Maknanya pandangan mata Nabi Musa difanakkan oleh Allah. Jadi Nabi Musa dapatlah sampai pada hakikat pandangan diri. Rupanya yang melihat itu Allah. Yang kedua, pendengaran Nabi Musa pun difanakkan, hilang, tak dengar apa-apa. Kalau ada bom meledak dekat dengan Nabi Musa, insya Allah dia tak dengar. Yang ketiganya, tuan-tuan, daya dan kekuatan Nabi Musa hilang. Macam sekarang ni kita ada daya kekuatan, kita boleh duduk. Ketika itu daya kekuatan Nabi Musa hilang. Bila hilang, apa berlaku? Wa kharra Musa sa'iqa, maka Nabi Musa jatuh tersungkur. Memang ketika dipanakkan itu Nabi Musa tersungkur. Yang keempatnya, wujud diri hilang. Bukan saja wujudnya bukit Turusina dan kejadian sekitar, tak ada. Wujud diri dirasakan hilang. Wujud diri dirasakan hilang. Inilah, tuan-tuan, apa yang dimaksudkan oleh seorang ulama tasawuf dalam kitabnya Al-Hikam, iaitu Ibnu Athaillah Skandari. Kata beliau, awrada alaikal warida liyukhrijuka min sijni wujudika ila qada'i syuhurika. Allah limpahkan ke dalam ruang hati anda nur al-wisal, nur yang menyampaikan anda kepada hakikat wujudnya Allah, sifat-sifat Allah dan hakikat diri. Liyukhrijuka min sijni wujudika. Dengan nur tersebut dapatlah mengeluarkan hati anda daripada penjara wujud diri. Mata kita memenjara kita, pendengaran kita memenjara kita, daya kekuatan kita memenjarakan kita, wujudnya kita memenjarakan kita. Penjara ini artinya halangan. Kerana kita ada penglihatan, kita fikir kita melihat. Kalau kita melihat, Allah melihat, ramai yang melihat. Sedangkan kita wajib mengesahkan sifat Allah. Hanya Allah saja melihat. Kita ni diperlihatkan, kita ni diperdengarkan, kita ni di tenaga kekuatan kita ni Allah. Allah yang melimpahkan kekuatan. Wujudnya kita ini adalah kesan dari wujudnya Allah. Jadi inilah yang dialami oleh Nabi Musa. Tentunya ketika itu Nabi Musa betul-betul takut, menggeletar, lemah. Inilah dia makan fana. Tapi berakhir
falamma afaqa, maka apabila Nabi Musa telah pulih, afaqa itu makna pulih. Pulih dia apa? Daripada fana, sedar macam sekarang. Qala, bila dah sedar Nabi Musa, pengalaman rohani yang begitu hebat, maka Nabi Musa mampu menyebutkan, Subhanaka, Maha suci Engkau ya Allah, tubtu ilaika, aku serah diri lahir batin aku untuk menjadi hamba-Mu, sebaik-baik hamba-Mu. Wa ana awalul mu'minin, dari segi bahasa wa ana awal mu'minin itu ialah aku awal-awal Islam, tapi maksudnya ya Allah, dengan pengalaman, dengan kurniaan Engkau panahkan aku, Engkau tunjukkan hakikat diri aku, hakikat kejadian, hakikat dirimu ya Allah, maka aku rasa wa ana awal mu'minin, aku rasa ya Allah, inilah titik permulaan aku benar-benar mukmin. Inilah yang dimaksudkan oleh Sayyidina Ali dalam kitabnya Nahjul Balaghah, ya. Apa dia? Awaluddin ma'rifatullah, yang selalu disalah paham oleh ramai orang Islam, terutamanya orang yang tak cukup ilmu, menafsirkan, memahami kata-kata Sayyidina Ali dengan kepahaman yang salah. Awaluddin ma'rifatullah. Kalau kita nak dapat, kalau kita mahu memahami kata-kata Sayyidina Ali ini dengan tepat, kita kena tambah satu perkataan, awaluddin haqqan ma'rifatullah. Awal-awal agama yang sebenar-benar, hakikat awal agama yang sebenar ialah ma'rifatullah. Karena itu siapa yang tak dapat ma'rifatullah tidak merasa takut, kerana agama pada seseorang, iman pada seseorang itu bertingkat-tingkat, ya. Ya. Kita diberitahu iman orang awam, iman para salih, iman orang khawas, iman khawasul khawas. Jadi begitulah tuan-tuannya. Tanda yang pertama tadi, bila disebut aja Allah, maka orang tersebut hatinya takut kepada apa? Kepada kebesaran Allah. Kenapa? Telah berpengalaman. Inilah juga yang disebut oleh Nabi, al-ihsan an ta'budallah ka'annaka tarahu. Itu sama saja. Pengalaman seolah-olah melihat Allah itu ialah berlaku apabila seorang itu difanakan oleh Allah, seperti yang dilakukan oleh Allah terhadap Nabi Musa alaihissalam. Tentu kita bertanya, tuan-tuan, kita ni orang biasa, boleh ke fana? Ada ke peluang? Ada, tuan-tuan. Ya, rahmat Allah itu sangat luas, dan Allah Maha Pengasih, Maha Pemurah, Maha Penyayang. Kita ada peluang, cuma kita perlu menjalani jalannya. Kalau kita tak jalani jalannya, kita tak nampak apa jalannya. Itulah yang saya sebutkan, itulah yang Nabi sebutkan, banyakkan zikir, itulah jalannya. Jadi kita ada peluang, tuan-tuan. Dan Ibnu Athaillah tadi pun dah sebutkan, kalau kita berzikir terus sampai satu tingkat, ya, hati kita dihidupkan oleh Allah, dilempahkan oleh Allah ke dalam ruang hati kita nur al-wisal, cahaya yang menyampaikan hati kita kepada hakikat Allah Subhanahu wa ta'ala.
Dan Allah pun contohkan dalam Quran, golongan ulul albab dikurniakan oleh Allah apa yang dikurniakan oleh Allah kepada Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul, yaitu pandangan mereka dapat melihat ayat-ayat Allah yang tersirat dalam semua kejadian. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatil liulil albab. Sesungguhnya di dalam semua kejadian di langit maupun di bumi, di dalam peredaran masa malam dan siang, terdapat ayat-ayat Allah yang dapat disaksikan oleh pandangan hati ulul albab. Ini kan contoh. Ulul albab itu segulungan sahabat Nabi. Jadi ayat 190 surah Al-Imran yang menceritakan ulul albab dikurniakan oleh Allah, ya, melihat ayat-ayat Allah yang tersirat dalam semua kejadian, ini membuktikan bahawa kita ada peluang. Peluang apa? Peluang untuk sampai ke tingkat ihsan atau pengalaman hati kita takut kepada Allah, kemudian takut itu hilang, ditukar dengan ketenangan. Dialami oleh golongan ulul albab. Dan dalam kuliah yang lepas saya pun terangkan, golongan ulul albab ini sentiasa zikir dan tafakur. Jadi inilah pertama tentang tanda yang menunjukkan iman seorang itu sempurna. Jadi golongan ulul albab itu adalah merupakan segolongan umat Nabi Muhammad yang dikurniakan oleh Allah iman sempurna, karena mereka dapat musyahadah, iman musyahadah. Kita ini iman syahadah, kita ini iman apa? Iman syahadah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kita mengenal Allah dengan dua dalil. Dalil nakli, dalil yang disunting dari Quran, dari hadis Nabi, hadis Qudsi. Yang kedua dalil akli. Ini yang kita pelajari. Kita belajar tauhid sejak dari sekolah rendah sampai ke universiti, dua dalil. Tapi tuan-tuan, kalau kita belajar ilmu tasawuf dan tarekat, ada satu lagi dalil. Apa dia? Dalil yang dimusyahadahkan oleh hati, yang disebut ayatun masyhudah. Tanda-tanda yang menunjukkan kewujudan Allah, keagungan Allah, kesempurnaan Allah yang disaksikan oleh pandangan hati. Jadi ulul albab tadi dapat memandang dengan pandangan hati dalil-dalil kewujudan Allah yang tersirat dalam semua kejadian. Inilah dinamakan musyahadah. Sebab itu musyahadah dibinaksikan oleh setengah orang sufi. Al-musyahadatu hiya ru'yatu haqqi bil basirati min ghairi subhatin ka'annahu ra'ahu bil aini. Musyahadah itu ialah pandangan hati melihat tanda-tanda kewujudan Allah, kebesaran Allah, kesempurnaan Allah dengan pandangan hati yang begitu jelas, tanpa ada keraguan, seolah-olah orang tersebut melihatnya dengan mata kepala. Ini iman musyahadah. Jadi sebenarnya kita mengenal Allah itu ada tiga dalil. Ayatun makru'ah, ayat-ayat yang dibaca. Ayatun mar'iyah, ayat-ayat tanda-tanda yang dilihat oleh mata kepala. Dan yang ketiganya ayatun masyhudah, tanda-tanda kewujudan Allah, keagungan Allah, kesempurnaan Allah yang dimusyahadahkan oleh hati. Jadi orang yang mempunyai kuat iman itu, iman mereka
diistilahkan juga iman musyahadah. Dari segi ilmu mereka dapat kurniaan daripada Allah, ma'rifatullah. Kita ini ilmu. Jadi ilmu kan ada dua. Ilmu ada dua, tuan-tuan. Rasulullah bersabda, al-ilmu ilmani, ilmun sabitun fil qalbi, fadhaka ilmun nabi, wa ilmun fil lisan, fadhaka hujjatullah ala ibadihi. Ilmu itu dua. Satunya ilmu yang tetap dalam hati, itulah ilmu yang memberi manfaat, menghidupkan hati, meneguhkan iman. Yang satu lagi ilmu di lidah. Inilah yang dinamakan ilmu yang kita baca dalam kitab, yang kita pelajari. Ilmu di lidah itulah yang jadi ukuran, yang dijadikan oleh Allah ukuran untuk menentukan nasib seseorang di akhirat nanti. Kalau baik masukkan surga, kalau jahat masukkan neraka. Dalam surah Takasur pun ada sebut ilmu hati. Bismillahirrahmanirrahim. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin latarawunnal jahim. Wahai golongan manusia yang mabuk dunia, siang malam mengumpulkan dunia tanpa ingat akhirat, kalaulah sekiranya kamu ada ilmu yakin, nescaya kamu nampak neraka. Bila kamu nampak neraka, barulah kamu yakin. Tak kumpul harta siang malam, kamu insaf. Jadi ilmu yakin inilah ilmu dalam hati, ya? Ilmu biasa kita dah tahu, ilmu yakin ni tuan-tuan, kita baca tapi kita tak tahu. Jadi orang yang kuat ilmu, orang yang kuat iman dari segi ilmu, dia ada ilmu yakin atau ma'rifatullah, itu sama saja. Atau ilmu zauqi, ilmu rasa, menggeletar tadi. Atau ilmu mukasyafah, ilmu kasyaf. Karena untuk dapat ilmu ini Allah kasyafkan tiga hati, sehingga hati dapat memandang rahsia-rahsia Allah. Itu sama saja. Nak kita sebut ilmu yakin, ma'rifatullah, ilmu zauqi, ilmu mukasyafah, semua sama. Di orang yang kuat iman dari segi ilmu, ilmunya ditingkatkan oleh Allah ke tingkat ma'rifatullah. Dan inilah juga yang selalu disebut ilmu hakikat. Ilmu biasa ini ilmu syariat memang ada, cuma ada orang yang salah tafsir, itu yang jadi masalah. Tentang ilmu hakikat itu memang ada. Hakikat ni tuan-tuan, istilah hakikat ni memang jadi masalah besar. Ramai yang tak percaya dan ramai juga yang percaya, tapi ramai kepercayaannya yang meleset, yang salah. Yang kita mau biarlah kepahaman kita tentang hakikat itu betul, memberi manfaat. Bukan itulah orang yang kuat iman, ilmunya sampai ke tingkat hakikat. Tadi saya dah dengar tanda bang. Inilah tuan-tuan ni. Patutnya 1 jam lagi saya terangkan baru terang. Dari segi hati tuan-tuan, orang yang kuat imannya, hatinya hidup bercahaya. Hatinya hidup bercahaya. Tapi macam mana kita tahu hati seorang itu hidup bercahaya? Kita tak tahu. Tapi ada diterangkan oleh ulama tasawuf. Apabila kita terus berzikir tuan-tuan, maka dengan cahaya hidayat Allah, cahaya zikir, hati kita ini, ruang hati kita ini dilimpahkan oleh Allah,
dengan apa yang diistilahkan nur yaqadhah, nur intibah. Bila kita berzikir sampai satu tingkat, sampai kepada perjalanan zikir kita, Allah hidupkan hati kita dengan nur intibah, nur yaqadhah. Awrada alaikal warida litakunu bihi alai waridan. Hati mulai hidup. Daripada hati mati jadi hidup. Orang yang hatinya mati, walaupun dia mukmin, dinamakan orang awam. Bila hatinya dihidupkan, digelarkan salik. Salik. Bila hati ini hidup, cahaya dalam hati yang hidup ini diterangkan lagi oleh Allah, maka digelarkan orang khawas. Bila cukup terang cahaya iman itu, maka orang ini digelarkan khawasul khawas. Jadi awam, orang awam ini imannya lemah. Kenapa? Hatinya mati. Inilah orang yang disebut oleh Imam Ghazali dalam kitabnya Jawahirul Quran. Kata Imam Ghazali, wa innaka fi hadzal alami naimun walau kunta mustaiqidan. Sesungguhnya kamu hidup di dunia ini, hati kamu mati, walaupun tubuh badan kamu sedar, aktif, bergerak ke sana kemari. Majoriti manusia macam ini kata Imam Ghazali, hati mati walaupun dia mukmin, hati mati. Hati yang mati ini belum dihidupkan, inilah orang awam. Bila Allah hidupkan, disebabkan dia terus berzikir, maka awal-awal hati dihidupkan ini disebut orang ini, golongan ini dengan golongan salik. Lama kelamaan cahaya dalam hati tadi ditingkatkan oleh Allah dengan nur ikbal atau nur hudur. Makna Allah itu sudah sebati dalam hati. Digelarkan khawas. Bila cukup terang, nur wisal, nur yang menyampaikan pada hakikat dan makrifat, maka digelarkan khawasul khawas. Jadi orang yang kuat iman ialah orang khawasul khawas. Di bawahnya orang khawas, di bawahnya salik, bawah sekali orang awam. Kan selalu kalau waktu puasa kita diterangkan, kita dihidangkan oleh khatib, menurut Imam Ghazali, puasa orang awam, puasa orang khawas, puasa khawasul khawas. Inilah. Jadi saya fikir kakak ni lah tuan-tuan ni, masa tak ada pada kita, InsyaAllah kita akan sebut, ataupun nanti saya akan tuliskan supaya tuan-tuan boleh baca. Kerana sekarang ni memang jenis kita ikutlah peraturan. Itu pun saya dah ambil masa 5-6 minit. Jadi kakak ni saja, kesimpulannya memang ada tanda-tanda yang boleh kita perhatikan bahawa iman seorang itu sempurna atau sebaliknya. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma ighfir lana warhamna wa li abaina wa ummahatina wa ikhwanina wa akhwatina wa li muallimina wa li masyayikhina wa lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana zalamna anfusana wa lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.